peidio o ddeud wrth neb, ond dwi wedi ystyn yr wyau pasg. Ac os na watchai, mi fyddai wedi bita nhw gyd. Sut ydych chi? Ydych chi gyd yn iawn? Yndech? Wel, mae gennau stori arbennig iawn i'w rhannu efo chi heddiw yma. Dych chi'n barod ar gyfer stori? Yndech? A chydig bach o ddysgu. Wel, be di hein i gyd? Sgynna i yn fan hyn. Mae gen ni wy pasg i fi. Mae gen i wy pasg i dad. Wy pasg Lili di hwn. Wy pasg Moredydd. A wy pasg bach i Cynan hefyd. Be sy'n digwydd pen wsos yma? Dych chi'n gwybod? Yndi, mae'n benwythnos y pasg. A mae genna ni stori arbennig iawn i'w rhannu efo chi heddiw yma. Felly, dych chi'n barod i fynd? Yndech? Na i glirio'r wyau yma wan, ie. Fydd e'n ddigon o fita wyau dros benwsos. Yndi. Iawn, byddai nôl mewn 2 funud. Wel, mae wyau pasg yn bethau andros o neis yn ddyn. Pwy sydd ddim yn licio wyau pasg. Ond y cwestiwn ydy, pam yn bod ni yn bita wyau pasg a ddydd Sul y Pasg? Dych chi'n gwybod? Da iawn chi. Yndi, mae'r wy yn symbol o Iesu yn atgyfodi yn dydi ac yn dod o'r bedd yn fyw. Felly weithiau pan ydych chi'n agor o'ch wy pasg yn y canol, mae yna wbeth melys arall yn y canol hefyd, fatha surprise ychwanegol yn dydi. A dyna be oedd yr atgyfodiad. Surprise anhygoel i bawb bod Iesu wedi dod nôl yn fyw. Reit, fi am i ni ddarllen stori am yr atgyfodiad rwan, ie? Felly, dwi yn mynd i ddarllen am stori'r atgyfodiad o yr Beibl bach i blant. Iawn, a yr benod ydy penod 58, a y teitl ydy y diwrnod mwyaf hapus. Roedd hi'n gynnar ar ddydd Sul, a'r merched ar ei ffordd at fedd Iesu. Pob un yn cario speis i wneud pob peth ar oglin hyfryd. Ond ble roedd y carreg fawr drom? Roedd rhywun wedi ei rholio i'r ochr. Cerddodd y merched i mewn i'r bedd a dal ei gwynt. Dydy corff Iesu ddim yma. Mae o wedi mynd. Yna, fe welson nhw angel ddisglair. Peidiwch â bod ofn, medda'r angel. Fe o ni mae chwilio am Iesu ydych chi. Ond dydy o ddim yma. Mae Duw wedi dod â fo yn fyw yn ei ôl, yn union fel roedd Iesu'n dweud. I ffwrdd â chi i ddweud hynny wrth ei ffrindiau arbennig. Rhedodd y merched, rhedeg nerth ei traed. Dyna'r diwrnod mwyaf hapus erioed. Rhedodd y merched i mewn i'r stafell. Mae o'n fyw, medden nhw. Yn gyffro i gyd, mae Iesu yn fyw. Fe ddywedodd angel hynny wrthon ni. Yna fe eithon ni i mewn i'r bedd i weld, a doedd y corff ddim yno. Ysgwyd ei pennau wnaeth y dynion. Dydy hynny ddim yn gwneud synwyr, medden nhw. Ond aeth Pedr a Ioan i weld y bedd. Ioan gyrhaeddodd gynta, am ei fod yn gallu rhedeg yn gyflym. Pan gyrhaeddodd Pedr, fe gerddodd Ioan i mewn i'r bedd ar ei ôl. Roedden nhw wedi lapio corff Iesu mewn rhwymyn a rhoi hian dros ei ben. Doedd neb wedi datodd y rhwymyn nac agor y clymau, ond roedd y corff wedi mynd. Dyna sut yr oedd Ioan mor siŵr. Doedd neb wedi mynd â'i gorff i ffwrdd. Roedd Iesu yn fyw. Rhedodd Pedr a Ioan i ddweud wrth ei lleill. Mair Magdalen oedd y gyntaf i weld Iesu. Roedd hi'n sefyll wrth y bedd pan glywed lais. Pam rwyt ti'n crio? Roedd ei llygad yn goch ac wedi chwyddo'n fawr. Doedd ganddi ddim syniad pwy oedd yno. Yna dywedodd y llais, Mair, ac fe wyddai'n syth mae Iesu oedd yno. Dos i ddweud wrth y lleill, meddai Iesu, ac i ffwrdd â hi,
yn chwerthin a chrio bob yn ail, roedd hi mor hapus. Y noson honno, daeth Iesu I weld ei ffrindiau arbennig. Roedden nhw yn ystafell yn siarad, ac yn sydyn, dyna lle roedd Iesu. Roedd pawb wedi dychryn, yn meddwl mai ysbryd oedd o. Peidiwch â dychryn, medda Iesu. Edrychwch, fi sydd yma. Gafaelwch yn fy llaw, fi sydd yma. Ac fe gafodd swper hefo nhw. Doedd dim ofn ar neb wedyn. Dyna'r diwrnod mwyaf hapus erioed. Wel, dyna I chi stori oedd yn gwneud ni'n andros o hapus, a gweld faint mor hapus oedd atgyfodiad Iesu yn gwneud I bawb arall deimlo yn hynod hapus, ac yn surprise hefyd yn union fel rhywbeth wrach fyse yn ganol yr wy Pasg. Reit, rwan mae Angharad wedi gyrru rhigwm I fi wan. So rhigwm ydy rhyw fath o gerdd fach. A mae yna symudiadau I gyd fynd hefo y rhigwm yma. So dwi'n mynd I wneud un gyntaf. Wedyn dwi'n mynd I ail wneud I eto wedyn. I chi gael dod I arfer hefo'r symudiadau. A wedyn newn ni wneud o y trydydd tro pawb hefo'i gilydd. Ac wrach fe gynnau rhywun wedi ymuno hefo fi I wneud y rhigwm am y tro ola. Oce? Reit, so na I wneud I gynta, wrach bod ambell un ohonach chi yn gwybod hon yn barod. Felly, os ydych chi yn, ymunwch efo fi yn gynharach. Oce? Wedyn, dyma ni. Ble mae Iesu? Ble mae Iesu? Dewch I chwilio gyda Mair. Yn y beth? Yn y beth? Dydy Iesu ddim yn fan hyn. Yn yr ardd? Yn yr ardd? Pwy sy'n siarad gyda Mair? Dyma Iesu! Dyma Iesu! Nôl yn fyw! Hwre! Hwre! Iawn? Reit, nawn ni wneud o unwaith eto. Ble mae Iesu? Ble mae Iesu? Dewch I chwilio gyda Mair. Yn y beth? Yn y beth? Dydy Iesu ddim yn fan hyn. Yn yr ardd? Yn yr ardd? Pwy sy'n siarad gyda Mair? Dyma Iesu! Dyma Iesu! Nôl yn fyw! Hwre! Hwre! Iawn. Reit, dwi'n mynd I ffeindio rhywun i'n helpu fi rwan. Oce? So, fyddai nôl y munud. Oce? Reit, fel nes I ddeud, bo fi yn mynd I ffeindio rhywun I ddod i'n helpu fi. A mae o wedi cyrraedd. Ti'n dweud helo, Maredydd? Helo, Maredydd. Hwyl. Helo, pawb. Helo, pawb. Dwi'n chi'n iawn? Gwylloi. Ti iawn? What? Iawn. Reit, a fel o'n i'n deud, mi newn ni wneud yr higwm hefo'n gilydd rwan. Iawn? Ti'n barod? Iawn. Ti'n barod? Iawn. Da iawn. Reit. Ble mae Iesu? Ble mae Iesu? Dewch I chwilio gyda Mair. Gyda Mair. Yn y beth? Yn y beth? Yn y beth? Yn y beth? Dydy Iesu ddim fan hyn. Na hyn. Yn yr ardd. Yn y math. Yn yr ardd. Yn y wane. Pwy sy'n siarad gyda Mair? Dyma Iesu. Dyma Iesu. Nôl yn fyw. Law y fyw. Hwre! Hwre! Da iawn ti, Maredydd, a da iawn chi adre hefyd. Da chi'n neud job dda iawn. Reit. Ti dweud hwyl fawran? Hwyl. Reit, dwi'n nôl efo nwy Pasg wan, a mae'n andros o job peidio dros bita hwn I gyd. Reit, ond, ydych chi'n cofio be ydy arwyddocad yr wy Pasg? Yndech? Da iawn chi. Ie, mae o'n symbol o fywyd newydd yn dydi. Bywyd nath Iesu roid ar gyfer ein pechodau ni, ynde?
Felly, fel o'n i'n deud wan, bod Duw, mae e wedi dod a'i fab yn ôl yn fyw i ddangos bod Iesu yn delio hefo'n pechodau ni. A mae Duw yn hyd yn oed yn fwy pwerus na marwolaeth ei hun yn dydi. Mae'r ffaith fod Iesu wedi dod yn ôl yn fyw yn golygu ei fod yn gallu rhoi bywyd newydd i ni, bywyd heb ein pechodau ni ynde. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando heddiw yma. A wan dwi'n mynd i ddeud gweddi fach. Felly os ydych chi eisiau deud gweddi fach i chi'ch hunain, mae hynna'n iawn, ond dwi yn mynd i ddarllen gweddi o fan hyn rwan. Gweddiwn. O Dduw, diolch ein bod yn cael dathlu heddiw. Dathlu y newyddion anhygoel fod Iesu wedi dod yn ôl yn fyw. Diolch i ti na wnaeth Iesu aros yn y bedd, ond iddo atgyfodi yn fyw, a'i fod yn fyw o hyd heddiw, a'i fod gyda ni bob amser. Diolch fod Iesu'n rhoi bywyd newydd i ni hefyd, dim ond i ni gredu ynddo. Amen. Reit, felly, dyma y daflen sydd wedi cael ei gyrru i chi'n ddigidol, neu bod chi wedi derbyn copi caled, a mae gennych chi lun yn fan hyn, hefo adnod i chi gael ei lliwio. A mae gennych chi chwilair, wrach na i drio hwnna munud. A wedyn mae gennych chi adnod cod, da, a chydig o dot i dot. A hefyd ar y cefn o'n i'n sylwi cynt, bod yna weithgaredd i wneud hosan wynt fach. Dwchwch efo pasg hapus â ni. Wedyn i chi sticio hwnna ar ddarn o rolyn o gardfwrdd. Iawn? So mae hwnna i chi wneud heddiw yma i gyd-fynd ar wers heddiw yma hefyd. Okay? A swn i'n licio y cyfle yma i ddiolch yn fawr iawn i Angharad am wneud yr holl waith yn ffeindio yr holl ddefnyddiau yma ac yn gyrru nhw ymlaen i'r bobl sydd yn rhoi y gwersi i chi bob wsos ynde. So swn i'n licio rhoi clap i Angharad, dwi'n meddwl. Dach chi eisiau clapio hefo fi? Diolch yn fawr iawn i Angharad. Ac hefyd, diolch i'r arweinwyr ysgolion Sul i gyd sydd wedi dal i yrru pethau allan i chi, dal i wneud yn siŵr bod chi'n saff. Ac hefyd mae Aunty Irian, sef arweinydd ysgol Sul y Parc, hwyl y Sul y Parc, sori, mae hi, da ni wedi cael wy pasg yn hi. So diolch yn fawr iawn i Aunty Irian, a dwi'n siŵr bod chi gyd hefyd eisiau rhoi clap anferth i'r arweinwyr eraill hefyd, ie? So be am i ni glapio gan bod ni mewn hwyliau da, ynde? Achos bod heddiw yn ddiwrnod Atgyfodiad Iesu Grist. Diolch i chi yn ofnadwy am ymuno hefo fi bore yma. Mae'n bleser cael sgwrs fach efo chi a cael siarad efo chi. A dwi'n mynd i wyta hwn wan, achos dwi wedi bod yn edrych arno fo ddigon hir. So, gobeithio gewch chi ddigon o wyau pasg, peidiwch â gyda gormod chwaith, a bod chi ddim yn bita i frecwest, cinio, te a swper. Cadwch chydig bach, safiwch y tan wsos nesaf, ie? Achos oedd gennych chi wsos arall a hanner tymor i fynd eto, i gadw chi fynd. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno hefo fi. Dwi wir yn mwynhau cael sgwrs efo chi, fel nes i ddeud cynt. A pasg hapus iawn i chi, dwi'n gobeithio gewch chi ddiwrnod wrth eich bodau. Neu wel chi eto. Ta-ta!